Le bon fiasco. Le suicidaire déterminé mire son gros nez dans la glace, sa patate germée et dégueulasse. Bien décidé à l'ablater, à crever ses émeraudes, à lacérer son visage bouffi de premier de la classe efféminé, sous les néons qui le fardent. Il a parfaitement disposé sur le rebord de l'évier des ustensiles de cuisine, pointus, infectés, un hachoir graisseux pour se décapiter, un économe juteux pour peler ses veines à vif, un désosseur crasseux pour extraire la moelle, un bec d'oiseau exotique pour fignoler son autopsie. Les lames brillent, prêtes à arracher la moindre chimère, prêtes à exterminer le moindre rêve bondissant de synapses en chakra, comme une sauterelle utopiste à travers ses meurtrissures. Il croit naïvement à la tranquillité gisante et au repos mortuaire que représente la statuaire. Il pense que d'un gisement aiguisé, il se foutra en l'air. Il larguera les amarres de sa montgolfière. Il nagera jusqu'à l'autre rive en sifflotant, avant de taper la bise à Cerbère. Il chantonnerait presque « tralala », le sourire kabyle, les doigts dans le nez et le couteau dans la pomme d'Adam. Il se lance « Adieu Berthe, égorgeons-nous, soin de soin ». Le tranche-lard, bien en main, il frôle sa jugulaire, caresse métallique, fin tracé au pinceau. Il appuie, il accentue le trait, que jaillisse le vermillon. Mais malaise, il chavire, il voit 36 chandelles radieuses. Quel beau héros tragique. Allez, on se reprend, monsieur le malheureux. Domine ce couperet ordinaire jusqu'à la garde, mon ami. Il s'y remet. Il tente à nouveau sa malchance. Une longue écorchure, le carmin perle. Voilà qu'il chute de rechef. Des parasites bourdonnent devant ses yeux. Des vertiges le propulsent au fond de spirales fiévreuses. Des frissons psychédéliques le désarçonnent. Pourtant, il se relève et change de stratégie. Le seppuku à la Mishima fera mieux l'affaire. Et si cela ne suffit pas, il s'immolera ensuite, le ventre creux, pareil à Didon. Il se noiera ensuite, brûlé au 4e degré, pareil à Ophélie. Il se pendra ensuite, les poumons gorgés d'eau, pareil à Claude Lantier. Et enfin, il embrassera l'aspic, la corde au cou, pareil à Cléopâtre, Na. Il oriente l'arme blanche vers son nombril. Enfonce-la. Il se pâme. Ses larmes l'inondent loin du Styx. Il sait ce qui se manifeste par évanouissements successifs. Il sait que l'instinct atavique s'endurcit au contact de l'espoir viscéral enfoui à l'intérieur. Il comprend, suppliant la mort et Dieu, que l'existence colle à l'âme, que son organisme quémande d'autres ébats, que son cœur réclame d'autres transports, que sa personne refuse d'en rester là, qu'il doit s'accoupler à tant d'œuvres, à tant de corps encore, afin d'accoucher de tant de mots, afin de suer tant de fluides encore. Le désir de vivre poisse, solide garde-fou, solide camisole, citerne écarlate ou s'abreuver. Alors il renonce. Alors il accepte.